Time short ni bagwi ang khoroksa khoroksa khe sinimung rwliya. Tei bo phai manjak phaijak chini oro YTF Khowai tei West tei Central ni member borok khoroknwi no chini borom gwnang song borok phai sok phaijak. TWF ni Central ni Secretary tei TWF District ni President tei oro phai manjak phaijak joto minority cell ni chini borom gwnang takhuk tei bo phai manjak phaijak zonal, sub zonal, block president, TWF, Tipra Motha, TISF convener, tei ani bwskango achukjak, bisas khaiwi ani se okra, ani sak chalai, ani se kusu rokno jotono khulum rwi chobani chibai yapharwi kisisa kok sabana. Ang koinai kisa media rokno norok off khainani bagwi. All the medias. Kisa nongrokno off khainani bagwi. Conference chwng tini bai Sipaijala district o khai sokpaimani. O conference tamni bai khaijaka? Thangnai chwng chini Manikya enclave o